Cutetné langgeng pisan antukipun makta raga makadi Ni Nyonyah Intai punika. Taler marasa ipun ring déwékipuné kantun bajang alit kala punika nika ngawanang nénten jenanin ipun madrebé rasa bingung nanggapin kadi surat panglamaré punika. Dadi ngelah keneh elas. Wit sangkaning asapunika mawasana metuné mangkin manahipuné lasya lagas mangda prasida antuk makelid saking paindikané punika. Mémé bapa kalin. Digelis rarisipun makang déwék ring reramanipun minakadi bapanipuné, méménipuné gumanti pacang mapiorah. Maka kalih katempekin. Pamekasné sareng kalihné mangkin kajagjagin, kaparekin olihipun Ni Nyonyah Intai. Negak matimpul. Néma katur. Manut ring kapatutan, sang dados putrané mangkin digelis. Ipun nylempoh negak saha mabaos majeng ring reramanipun sareng kalih. Inggih mémé. Bapan titiang. Uduh né té mémé kelawan bapan tiangé ajak dadua, asapunika ngawit raos ipun Nyonyah Intaé. Titiang pamit. Nénék mangkin. Nah, apang mémé kelawan bapa masih pedas tau. Buka jani tiang makin mémé kelawan bapa, suwiréh tiang suba sinah lakar ngalahin mémé kelawan bapa dini jumah, mawinan né jani cutet tiang nunas pamit, mémé. Pacang nyuju. Masekolah. Ring Aciuna Garut. Nah, yadiapin kéto, apang tusing nyén mémé tengkejut kelawan bapa, apang tusing nyén kanti tan roh tekéning déwék tiangé, yén buat nyén pagedin tiangé sing ja da lén, tuah tiang lakar nyekolahang déwék, sing ja tiang nyén ngambul, sing ja tiang nyén lakar melali ngumbar bajang. Saja kéto tetujon tiangé mémé kelawaning bapa. Bapa nyaman. Sawat nimbal. Wau asapunika ipun Nyonyah Intaé ngraos, né mangkin nimbal bapan danéné mabaos. Ento nguda kéto cening. Uduh né té cening, cening Nyonyah Intaé pianak bapané tuah I Déwa sing ja da lén buin, kadén ké I Déwa suba marasa tekéning déwék sing ngelah nyama, tumudia bawak kéto ben Déwa ngaba pikenohan. Pianak bapa. Tuah I Déwa. Nah, tegarang melahang ja malu cening ben makeneh, yén padé té cening jani magedi. Dong nyén ajak bapa dini di pondok, suwiréh sing ja ngelah panak lén buin bapa lénan tekén I Déwa. Luwih bakat. Bapa nyayangin. Cutet né jani bapa sing ja liu lakar nyatua, jeg abesik da cening makalah uli jumah, pang melah ban bapa nyayangan, déwa tuah panak bapané aukud. Yéning cening Buina yén padété, buka jani déwa lagas nyen lakar ngalahin bapa kelawan mémén ceningé dini jumah, cening jegég. Tan urungan bapa lampun. Iribang bapa sing ja makelo nyen cening lakar ngelah rerama, suwiréh suba sinah bapa lakar mati cening. Mati kati. Mati uliang bapa kekalain tekening cening, pinaka panak bapane ane paling sayanga. Duaning asapunika raos bapanipune ne mangkin mawali nimbal ipune Nyonyah Intae nyaurin samalika kenyem-kenyem manisipun. Titiang sampunang Nah, kene buin tiang tekening bapa, iya di Inggih, asapunika pamekas Piorahipun Nyonyah Intaé majeng ring reramané sareng kalih. Ten marila wetema ngalih. Tan pasamandana kancit ngetél nyat-nyat toyan panyingakanipuné meliah ring tapéan kabatek antuk rasa sedih kalintang pisan. Inggih mémé bapan titiang. Nglanturné mangkin ipun ngraos maduluran, ipun ngeling inggih nawegang mémé kelawan bapan titiangé. Sampunang ja mamiteti. Yén kadadi minab idih tiang, nyet bapané kelawan mémé, da ja suba bapa matekin buat tetujon tiangé. Manah titiang kadi mangkin. Suwiréh yén buat nyén tetujon tiangé buka jani, kanti prasida tiang mapiorah tekéning bapa kelawan mémé. Sapunika atur ipun. Tusing ja ada lén sujati lakar ngungsi ané madan melah, asapunika mungguing raos ipun Nyonyah Intaé. Ya. Tumuli masih mapayas. Ri sasampuné puput ipun mapiorah né mangkin digelis, raris nabdabang déwék saha ngesehin reké panganggénipuné. Nyukur rambut nganggé moni. Karihinin antukipun ngetep bokipuné tur maning nganti busananipun antuk busana lanang. Nah. Jaler baju nganggo topi. Ganteng pisan. Nganggén celana Nganggén baju tur maning macelepan, rauh ring masabuk tur maning matopi, bih, Déwa Ratu, wiakti ganteng pisan rupanipuné.